Daniel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Enillydd pencampwr gwir flas i Llynedd, ac eleni yn ennill wobr ychwanegu gwerth i gynnydd y cig ynde. Sut mae'n teimlo? Banam ar farchnad, ynde. Does am i benni ni gynhyrchu bwyd, ond ni bai fod ni wedi cael crediniaeth yn y bwyd a'i ddatblygio, a dyna sy'n eisiau ni'n neud. Faint o hwb oedd ennill y wobr fawr yma Llynedd felly i'r busnes? O hwnna'n gydnabyddiad gwych i'r busnes i gyd ac yn braint eithriadol i fi wrth gwrs. Ond mae ennill efo cynnyrch fel hyn eleni yr un mor bwysig achos da'n dangos bod ni'n symud y busnes i flaen ac yn codi gwerth a codi safon pob blwyddyn. Felly mae ennill y wobr yma'n ticio bocs arall ar y rhestr? Mae e'n cario ymlaen ar yr yrfa. Pa wobr fyddwch chi'n ennill blwyddyn nesaf? Nawn ni weithio ar hwnna rownd y bwr hyn o fa. A felly fyddwch chi'n dathlu hyn o felly? Da ni'n trio dathlu fel da ni'n byw. A nôl i lan rwys heno neu? Na, os ni'n dros nos heno. Diolch yn fawr iawn i chi llongyfarchiadau eto.